Il était une fois, au cœur d'une vallée oubliée des hommes, une source aux eaux si pures qu'elle semblait tissée de lumière. Sa seule raison d'être était de donner. Elle arrosait les mousses, caressait les cailloux et murmurait des chants à la terre pour la faire fleurir. Un jour, une fragile pousse de saule perça le sol sur sa berge. Dès qu'elle l'aperçut, la source en tomba éperdument amoureuse. Pendant des années, elle lui offrit ses eaux les plus cristallines et ses minéraux les plus précieux. Elle berçait ses racines de mélodies apaisantes et lui montrait, dans le miroir de son courant, la grâce de ses feuilles dansantes. Le sol grandit, fier et élancé, bercé par cette tendresse sans limite. Mais un doute tenace comme l'écorce qui se durcit germa en lui. Et si je n'étais que l'ombre de celle qui me donne la vie? Un matin, il laissa tomber ses branches les plus lourdes dans le lit de la source. D'un mouvement lent et déterminé, il fit rouler des pierres et éleva un barrage de silence entre eux. L'eau, autrefois libre, se heurta à ce mur gris et indifférent. La source se débattit, elle se brisa en écume contre les rochers, hurlant sa douleur. « Pourquoi me repousser, moi qui t'ai tout donné ?» Le barrage ne répondit pas. Derrière lui, le sol pleurait en silence, espérant créer un étang à son image, loin du flux généreux qu'il avait vu naître. Les jours passèrent, lourds de chagrin. Les eaux de la source devinrent troubles, comme voilées par les pleurs. Elle crut un instant s'éteindre, vaincue par l'absence. Pourtant, au plus profond d'elle-même, la vie persistait, têtue et lumineuse. Un vieux héron, témoin silencieux de ce drame, se posa sur une pierre et lui dit « Ne lutte pas contre la pierre, source. Si tu forces le barrage, tu ne feras que te briser. Le sol ne cherche pas à te détruire, il cherche seulement à savoir qui il est quand il ne te voit plus. » Alors la source fit ce qu'il y a de plus difficile au monde. Elle lâcha prise. Elle ralentit son cours, cessa de se jeter contre l'obstacle. À la place, elle chercha une autre voie. Elle glissa doucement entre des collines inconnues et découvrit des prés dans lesquels poussait une flore sauvage qu'elle avait toujours ignorée. Elle se surprit à danser sous un nouveau soleil, à devenir plus large, plus profonde et plus sereine. Elle ne voyait plus le sol, mais elle savait qu'il était là quelque part derrière le mur. Et un jour, elle comprit une vérité enfouie sous terre. Là où les racines du sol s'enfonçaient, là où ses propres eaux s'infiltraient, rien n'avait jamais été séparé. Dans l'obscurité des profondeurs, leurs existences restaient liées, bien au-delà des barrages et des silences. La source comprit alors que son rôle n'était pas de forcer le sol à revenir, mais de rester elle-même, une rivière vivante, claire et généreuse. Ainsi, le jour où le sol, las de son royaume solitaire, lèverait les yeux vers la colline, il saurait que l'eau coule toujours plus bas, prête à l'accueillir, prête à lui murmurer, comme au premier jour, « Je suis là, je t'attends. »